Hello khabani takte bukuk song norokno tini ani kotal video walam sogo hingke khabani takte bukuk song tini hingke omo plek kheno borok kaham rokni kok borok kaham rokni kok norok tongthokni bara tongthokdi obo haike tini subrayung kaito songno phiaba saya lama tile ta tongthokdi han bagui nyoro saka o borok kaham rok subrayung no tui bwkha srangdi tei tongthokdi o bwkha sutrang rok norok tongthogui chiriklagi hingkor saka o borok kaham rok subrayung no tui borok kaham rok subrayung no tui bwkha srangdi tei tongthokdi o bwkha sutrang rok norok tongthogui chiriklagi hingke khabani takte bukuk song norok subrayung no tui nai norok ni bwkha bwswk srang norok srangdi tei norok bwswk jora tui subrayung kaito no tui tongthogui ma norok tongthokdi bwkha sutrang rok norok tongthogui chiriklagi hingke khabani takte bukuk song tini obono nung kaham ongoi tongmani nung kaham no ongoi tongdi nung kaham tutui nung hamya lama ta himdi nung hamya lama o thangna ta naidi kahani bagui no khabani takte bukuk song nung kaham hingkake nini gyan kaham no buino phunukdi tai nung tebo kaham ongoi phunukna naidi hingke khabani takte bukuk song borok kaham no le subrayung belai no hamsak borok hamya no hingkake subrayung nasirajak hani bagui no oro saka o borok kaham rok norok subrayung no tui nai bwkha srangdi tei tongthokdi o bwkha kaham borok rok norok tongthogui chiriklagi hani bagui no khabani takte bukuk song nadi norok abono kaham bai kaham no tongdi norok hamya o ta khiklajak hingke asuk ongkha.